Yiem naaiv mingh mbuo oix juangc jienv ndo wuov mangc Ziouv Tin-Hungh nyei waac yiem ndo wuov ih ndorm nyei Ging-Sou. Yie oix dorh mbuo daaih mangc taux Tin-Hungh mbuoqc horngh nyei waac. Tin-Hungh mbuoqc horngh nyei waac. Laengz zingh dorh nzung mienh ndo wuov nyei wuonh waac caux Meix Fin ninh mbuo i hmuangv duqv dorh mbuo baaux longx haic nyei nzung, dongh wuov maaih mienh duqv ziangh hoc yaac duqv maaih qangx duqv ndo wuov hnamv taux, duqv corngh taux zorqv Tin-Hungh nyei waac daaih fiev benx hoc-dauh nzung. Liuz mbuo cing-jang juangc jienv baaux. Mbuo yaac baaux yiem 76 nyei nzung ndaauv tengx mbuo jangx taux Ziouv Tin-Hungh nyei waac ndongc haaix nyei nernh, benx ndongc haaix nyei mbuoqc horngh bun mbuo. Zeiz nyei, mbuo ndo wuov duqv mbuoqc horngh nyei waac bieqc mbuo nyei maengc, cingx daaih tengx mbuo baamh mienh duqv njoux yaac maaih lamh hnamv. Hnangv naaic ih hnoi yie oix dorh mbuo daaih mangc taux Tin-Hungh mbuoqc horngh nyei waac naaiv maaih camv haic, mienh muoz-doic. Gengh camv gau, loz Ging-Sou, siang Ging-Sou. Se gorngv mbuo oix saauv Tin-Hungh zoux nyei jauv, mbuoqc horngh nyei sic nor, mbuo gengh maiv haih saauv mv nzengc, maiv haih saauv mv zienx. Liuz se gorngv mbuo oix dorh waac daaih ceng, dorh waac daaih ndo wuov gorngv taux Tin-Hungh longx nyei jauv, mbuo zungv maiv maaih waac gaux. Mv gunv Gikc waac, Hipv^lu waac maaih waac ndo gau, yaac maiv maaih waac gaux gorngv ceng Tin-Hungh fai biux mengh Tin-Hungh nyei njang-laangc, Tin-Hungh nernh nyei qaqv. Mbuo mienh waac nor gauh zoqc haic aqv. Za'gengh zoqc gau zungv mv maaih daaih gaux gorngv. Mbuo yaac mv haih saauv mv nzengc, mv baac yie oix dorh mbuo mangc cou-cou nor taux Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh nyei waac. Ndo wuov nyei, naaiv se benx jiez gorn nyei kuaaiv fangx gorngv taux Tin-Hungh mbuoqc horngh nyei waac. Tin-Hungh mbuoqc horngh nyei waac se benx ziangh maengc nyei gorn-nyuonh. Se gorngv mbuo hoqc hiuv, mbuo zoux ei nor, mbuo ziouc duqv ziangh jienv. Maaih ziex yiemc Ging-Sou, maaih ziex norm dorngx dongh tengx mbuo bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh nyei waac. Mbuo haih mangc yiem Saauv Mienh nyei 12 zaang, Mienh Lorz nyei 14 zaang, mbuo haih buatc yiem Yo^han da'yietv zaang da'yietv yiemc caux 14 yiemc. Mv baac dangh yie dorh mbuo mingh ndo wuov mangc mv nzengc, mv baac cou-cou nor bun nqoi daaih mangc. Yiem naaiv dongh wuov duqv maaih jaa-sic caux jienv buatc fangx wuov deix wuov, meih mbuo buatc taux gorngv buo norm kuing biux mengh buo dauh Tin-Hungh, mv baac zorpc jienv gapv jienv benx yietc dauh. Da'yietv norm kuing yiem gu'nguaaic wuov mbuo buatc Tin-Hungh. Jiex mingh zaaix norm kuing mbuo wuov, mbuo buatc Yesu. Jiex mingh ndo wuov mbiaauc bung norm kuing yangh yangh nor, ziangv taux Singx Lingh. Buo norm kuing naaic ndo wuov nyei zungv nzenc jienv doic, zungv ndo wuov nyei kuing jienv yiem doic gu'nyuoz. Hnangv naaic, meih mv maaih haaix norm kuing ganh ndo wuov lengc lengc nyei yiem, mv zorpc, ndo wuov mv guen taux doic naaic zungv mv zeiz. Buo dauh zungv benx yietc dauh. Aengx dorh mbuo mangc ganh norm fangx nziex ndo wuov gauh tengx mbuo hungh hec deix. Yiem naaiv mbuo yaac buatc ndo wuov maaih Singx Diex, maaih Singx Lingh, maaih Singx Dorn, yietc zungv zungv benx ndo wuov Tin-Hungh. Singx Diex, Singx Lingh, Singx Dorn gapv jienv yaac benx Tin-Hungh, benx buo dauh yietc. Se gorngv mbuo oix gorngv benx mbuo mienh nyei siang-waac yiem dimv nzaangc sou nor nziex mv maaih. Mv baac ndo wuov nyei yie ndo wuov benx cuotv norm mbuo mienh mbuox daaih gorngv buo dauh yietc, naaic se buo dauh benx yietc dauh. Ninh nyei eix leiz hnangv nor. Ih ndorm yie oix dorh mbuo mangc taux Tin-Hungh nyei buo nyungc domh qaqv. Mangc taux Tin-Hungh nyei buo nyungc domh qaqv liuz jiex mingh yie dorh mbuo bun nqoi mangc taux ndo wuov buo yiemc mbuoqc horngh nyei waac, Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh nyei waac zoux nyei gong. Naaiv mbuo mangc buo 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 mingh. Tin-Hungh maaih maiv tiuv, maiv haih tiuv nyei domh qaqv. Tin-Hungh maaih maiv haih tiuv nyei domh qaqv, maiv haih nzengc nyei qaqv, bun nqoi benx buo caax. Mbuo mienh waac gengh aqc duqv gorngv deix nyei mv baac ndo wuov nyei gorngv daaih mangc gaax haih tengx duqv mbuo bieqc hnyouv nyei fai. Bun nqoi daaih benx ndo wuov buo caax fai benx faam-gorqv. Longc ndo janx waac weic zuqc mbuo mienh waac nor daaih ndo wuov zoqc haic, bun nqoi gorngv janx waac naaic yietc joux waac hnangv, mv baac ninh haih gorngv cuotv jangv nyei, maaih eix leiz ndo nyei, maaih waac dongh wuov yietc joux waac mv baac mingh caeqv muonc daaih longc benx ziex nyungc, ziex kang wuov. Janx waac heuc omnipotence. Naaiv se ndo wuov biux mengh gorngv Tin-Hungh yietc liuz maaih qaqv, yietc liuz maaih hatc lingc. Ninh nyei qaqv naaic maiv haih nzengc wuov nyungc. Hnangv mbuo baamh mienh naaic, mbuo haih kuonx, mbuo haih kouv, mbuo haih mau. Se gorngv mbuo mv duqv nyanc ga'naaiv nor, mbuo yaac mau, mbuo yaac mv maaih qaqv. Se gorngv mbuo, mv gunv mbuo nyanc liuz ga'naaiv mv baac mbuo zoux gong lauh jienv mingh nor, dangh mbuo nyei jaan naaic ninh ziouc haih nyuiz, jaan ninh haih mau njiec, buonv-sin haih mau njiec. Mv baac Tin-Hungh mv zeiz hnangv nor. Tin-Hungh naaic mv maaih yietc nyungc haih tiuv duqv ninh nyei qaqv. Tin-Hungh mv maaih yietc nyungc haih tiuv duqv ninh nyei lingc, weic zuqc ninh nyei qaqv naaic daaih yietc liuz maaih yiem wuov, yietc liuz maiv haih nzengc. Mv zeiz hnangv mbuo longc dienx, mbuo longc dienx naaic ninh haih nqaai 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 jienv mingh liuz mbuo zuqc aengx da'gaang mingh, aengx coqv jienv wuov njongc, coqv jienv wuov dienx liuz aengx bun ndo wuov gorn nyei dienx aengx bieqc daaih, ndo wuov nyei corc mbuo nyei phone fai corc mbuo nyei jaa-sic. Mv baac Tin-Hungh naaic ninh mv zeiz hnangv nor weic zuqc qaqv yietc zungv yiem lungh ndiev nyei qaqv, dongh wuov mbuo gorngv maiv zaaic nyei qaqv wuov, benx ninh nzengc mi'aqv. Ninh maaih nzoih nzengc naaic mi'aqv. Naaic se benx ndo wuov janx waac gorngv omnipotence. Jiex mingh mbuo aengx buatc taux Janx nyei waac caeqv daaih bun mbuo ndo wuov gauh bieqc hnyouv se da'nyeic joux waac, omniscience. Ndo wuov nyei maaih ndo wuov sing wuonh. Tin-Hungh maaih sing wuonh buangv lungh ndiev se eix leiz se nyungc-nyungc maaih maengc nyei ga'naaiv naaic hiuv duqv gorngv maaih Tin-Hungh. Saeng-kuv hieh zoih nyungc-nyungc naaic zungv hiuv duqv gorngv maaih dauh ndo wuov Ziouv, maaih dauh Tin-Hungh, maaih dauh hlo haic nyei Ziouv zeix ninh mbuo daaih. Se gorngv mbuo jangx duqv zinh ndaangc yiem ndo wuov Laauh deic, mbuo Iu-Mienh ba'miuh caux maaih ziex fingx dongh biaux deic-bung wuov mbuo hiuv nyei. Ndaangc deic-bung faanv, ndaangc Janx-Saalaav oix bieqc daaih mborqv mbuo ndo wuov deic-bung naaic, saeng-kuv zungv hiuv, lomc zaangc ga'naaiv zungv hiuv. Mienh buonv orv nyei mienh, zoux liangx-ndeic nyei mienh, ninh mbuo zungv hiuv duqv ndo wuov saeng-kuv ganh nyungc nzengc. Ninh mbuo mingh buonv orv mienh haiz lomc ndiev nyei saeng-kuv naaic haiz ganh nyungc nzengc, haiz nzauh nzengc, haiz ndo wuov sekv nzengc, haiz ganh maaih ndo wuov haaix nyungc daaih ging taux ninh mbuo fai haeqv taux ninh mbuo, ninh mbuo zungv sekv nzengc. Liuz aeqv, norqc ndo wuov nyei qiex yaac baaux nzung kuh muangx gau. Naaic weic haaix diuc? Norqc baaux ceng Tin-Hungh. Ndo wuov nyei lungh ndorm norqc jiez sin nziouv nyei daaih mbiouh mbiouh nyei heuc, maaih deix mingh heuc doic, mingh lorz gaeng lorz ga'naaiv nyanc, ndo wuov nyei lorz doic. Mv baac dongh wuov baaux gorngv daaih kuh muangx nyei qiex wuov deix wuov, yietc zungv zungv gorngv daaih ceng houc Tin-Hungh. Biangh nqoi daaih, biangh yaac mv zeiz ndoqv jienv ga'ndiev mangc njiec ga'ndiev ndau. Biangh nqoi daaih ngorngx jiex gu'nguaaic lungh mangc Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh, njang-laangc Tin-Hungh, meih zeix yie daaih. Yie duqv maaih maengc ziangh yiem lungh ndiev. Yie nyei biangh nqoi ndongc naaiv nzueic, naaiv yaac benx meih nyei buoz-dauh. Naaiv maaih ziex nyungc dongh hiuv duqv maaih maengc nyei ga'naaiv naaic zungv hiuv duqv gorngv maaih Tin-Hungh. Ndiangx ndongc haaix hlo ndongc haaix nzueic yaac ziangv gu'nguaaic lungh, mv maaih haaix diuh ndiangx ziangh daaih kengx-kengx nyei ndo wuov taan jienv ga'ndiev ndau fai ziangv ga'ndiev ndau zungv mv maaih. Diuh diuh ndiangx zungv oix ziangh zaqc nyei, ziangv faaux gu'nguaaic lungh. Hnangv naaic, Tin-Hungh se benx nyungc-nyungc hiuv ninh nzengc. Ndo wuov mv gunv maaih deix nyiemc ninh benx Tin-Hungh fai mv nyiemc fai, zungv hiuv duqv gorngv maaih Tin-Hungh nyei. Za'gengh nzang nyei, ndo wuov fingx duqv longx nyei mienh aah, zungv maaih dauh dauh zungv funx gorngv maaih ndo wuov Tin-Hungh nyei. Hnangv naaic se Tin-Hungh nyei sing wuonh naaic buangv lungh ndiev nzengc. Mv gunv maaih mienh nyiemc ninh fai mv nyiemc ninh, mv benx haaix nyungc, ninh mbuo mv haih tiuv Tin-Hungh nyei sing wuonh. Naaiv benx da'nyeic nyungc. Da'faam nyungc se omnipresence. Naaiv maaih eix leiz taux gorngv Tin-Hungh ninh dongh zanc haih yiem gormx lungh ndiev nzengc duqv. Ninh oix mv norm ziangh hoc yiem naaiv yaac duqv, wuov norm ziangh hoc yiem wuov yaac duqv, fai dongh zanc gormx lungh ndiev nzengc yaac duqv. Ninh maaih mv nyungc domh qaqv, maaih mv nyungc domh mbuoqc horngh nyei, ndo wuov nyei doz. Saadaan zeix daaih nyei ga'naaiv, jangx jienv oc, nyungc-nyungc zeix daaih nyei ga'naaiv naaic, mv maiv haih dongh zanc mingh gormx lungh ndiev fai buangv lungh ndiev. Gorngv mbuo yiem Laauh deic, yiem Laauh deic, yiem Taiv deic, yiem Taiv deic, yiem norm laangz, yiem norm laangz hnangv. Ninh maiv haih ndau wuov nyei bun buonc yiem norm laangz, bun buonc yiem norm dorngx, bun buonc yiem norm dorngx naaic maiv haih. Mv baac Tin-Hungh maaih, Tin-Hungh haih, Tin-Hungh haih dongh zanc yiem gormx lungh ndiev nzengc. Naaiv se benx yietc nyungc Tin-Hungh maaih mbuoqc horngh nyei qaqv camv haic nyei. Mv baac mbuo bun nqoi daaih cou-cou nor benx buo caax. Mv deix buo caax naaiv bun mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei domh qaqv domh hatc maaz. Ndaangc mbuo oix bieqc hnyouv taux mbuoqc horngh nyei waac, yie cingx dorh mbuo mangc taux hnangv naaic mbuoqc horngh nyei waac wuov dauh naaic ninh maaih haaix nyungc qaqv, ninh maaih haaix nyungc hatc lingc. Mbuo mangc cou-cou nor buatc Ziouv Yesu nyei, buatc Tin-Hungh nyei fangx zeiv hnangv nor, Tin-Hungh nyei qaqv hnangv nor. Liuz yie dorh mbuo daaih mangc Tin-Hungh mbuoqc horngh nyei waac. Mangc Tin-Hungh mbuoqc horngh nyei waac. Ndau wuov nyei mangc buo nyungc, mangc taux buo nyungc. Da'yietv nyungc se Tin-Hungh nyei waac se doz. Tin-Hungh nyei waac se doz. Doz benx cing-nzengc. Doz benx maengc. Doz benx ziangh maengc. Doz benx njang. Mbuo haih buatc Ging-Sou yiem Yo^han Sou da'4 zaang da'1 mingh taux da'4 yiemc. Dongh wuov meih mbuo caux jienv yie mangc yiem Zeiv-Linh naaiv, yie bungx cuotv naaiv yiem yie nyei slides naaiv meih mbuo buatc. Nor mbuo mangc Ging-Sou yiem zaaix bung. Yo^han da'4 zaang da'1 taux da'4 hnangv nor gorngv, Dongh cor maiv gaengh zeix lungh zeix ndau wuov zanc, Doz zungv yiem nyei. Doz caux Tin-Hungh yiem yaac dongh Tin-Hungh, Doz caux Tin-Hungh yiem, Doz yaac dongh Tin-Hungh, Doz yaac benx Tin-Hungh ganh. Da'nyeic, zinh ndaangc yiem gorn wuov zanc Doz caux Tin-Hungh yiem. Da'faam, Tin-Hungh longc ninh zeix cuotv maanc muotc. Doz naaiv yaac benx Yesu. Tin-Hungh yaac longc Doz, Tin-Hungh yaac longc Yesu. Naaiv Doz yaac benx Yesu, Doz yaac benx Tin-Hungh. Tin-Hungh longc ninh zeix cuotv maanc muotc. Maiv maaih yietc nyungc Tin-Hungh maiv longc Doz zeix. Doz zoux ziangh maengc nyei gorn-nyuonh. Naaiv nyungc maengc dorh njang daaih ziux baamh gen. Mbuo duqv buatc taux Ziouv Yesu ganh gorngv, ndau wuov nyei, dongh Apc^laa^ham mv gaengh cuotv seix nyei ziangh hoc ninh zungv yiem nyei. Hnangv naaic, mbuo buatc Tin-Hungh cuotv seix nqa'haav Apc^laa^ham go gau, Ziouv Yesu cuotv seix nqa'haav Apc^laa^ham go gau. Mv baac Tin-Hungh, Yesu gorngv, Apc^laa^ham mv gaengh cuotv seix yie zungv yiem jienv nyei. Hnangv naaic bun cing gorngv Tin-Hungh longc Doz, Doz yaac benx Yesu, zeix cuotv nyungc-nyungc, nyungc-nyungc oix zuqc bangc Yesu, nyungc-nyungc oix zuqc bangc Tin-Hungh cingx daaih maaih yietc nyeic ziangh jienv. Mbuo buatc Ging-Sou Yo^han da'4 zaang da'1 mingh taux da'4 hnangv nor gorngv, yie jienv mingh mbuo aengx mangc Singx Nzung Sou 33 da'9 yiemc hnangv nor mbuox mbuo, weic zuqc ninh yietv gorngv, ninh naaiv se benx Tin-Hungh, weic zuqc ninh yietv gorngv, naaiv se benx waac oc, gorngv naaic ninh benx waac mi'aqv, naaiv benx Tin-Hungh nyei waac. Ninh yietv gorngv cuotv waac, eix leiz se ninh yietv gorngv cuotv waac, baamh gen ziouc maaih daaih aqv. Tin-Hungh yietv gorngv hnangv ziouc maaih daaih. Tin-Hungh siou zoux siou norm ziangh hoc. Mbuo buatc Tin-Hungh gengh benx Doz, Doz gengh ndongc naaiv nyei nernh, ndongc naaiv nyei mbuoqc horngh. Ninh yietv hatc maanc muotc ziouc cuotv daaih. Mangc gaax ndongc naaiv nyei mbuoqc horngh Tin-Hungh nyei waac. Ninh yietv gorngv hnangv baamh gen ziouc maaih. Ninh yietv hatc gorngv ndau wuov nyei gu'nguaaic lungh oix zuqc maaih haaix nyungc, ga'ndiev ndau oix zuqc maaih haaix nyungc, ndau wuov nyei mbuonx oix zuqc yiem haaix deix dorngx, ndau wuov nyei ndau oix zuqc yiem haaix, ndoqv yiem haaix, koiv yiem haaix, Tin-Hungh hatc hnangv wuov hnangv ziouc benx cuotv daaih hnangv wuov nzengc aqv. Naaiv se Tin-Hungh nyei waac zeix cuotv mouz nyungc ga'naaiv. Nyungc-nyungc dongh wuov mbuo m'zing haih mangc duqv buatc se benx ndau wuov Doz zeix daaih. Yie dorh mbuo mangc deix fangx zeiv oc. Mbuo naaiv benx Tin-Hungh ndau wuov nyei waac zeix cuotv daaih. Mbuo buatc lungh ndiev ndongc haaix nzueic, maaih mbong, maaih zorng, maaih koiv, maaih ndoqv, maaih ndaaih, maaih ziex nyungc nzueic gau. Naaiv benx Tin-Hungh ganh nyei waac gorngv cuotv daaih. Ninh yietv gorngv, ninh yietv hatc hnangv ziouc benx cuotv hnangv wuov. Mbuo buatc norqc, yiem ndaamv-lungh nyei norqc, maaih camv gau, nzueic gau, maaih ziex nyungc setv. Mbuo buatc ninh nyei biei, ninh nyei ndaatv naaic, maaih deix naaic gengh hnangv janx waac gorngv maaih pattern, ninh maaih yietv maaih nyeic nyei zaaix bung ndaatv caux mbiaauc bung ndaatv nyei setv, yietv ndau wuov gapv daaih yaac sung gau, nzoih gau, fih hnangv gau, nzueic gau, maaih yietc nyeic gau. Naaiv benx doz nyei cong-mengh zeiz cuotv daaih. Mbuo mangc sopv-bang, sopv-bang naaic maaih ziex nyungc za'gengh nzueic gau ninh nyei setv, ninh nyei benh naaic maaih camv gau mbuo zungv mv buatc jiex. Mbuo saau lungh ndiev nyei mienh nor cingx daaih haih buatc yaac nzueic gau, nzueic weic zuqc Tin-Hungh ganh nyei cong-mengh, Tin-Hungh ganh nyei doz zeix daaih. Mbiauz yiem ndoqv, yaac zinh ndaangc mbuo yiem mbuo deic-bung mbuo daaih maiv haih duqv buatc haaix nyungc aqv. Dongh wuov mbuo buatc nyei mbiauz yiem ndo wuov ndoqv mbuo mbatc duqv daaih naaic mbuo daaih laaic dongh naaic hnangv. Mv baac taux Meiv Guoqv deic-bung daaih mbuo buatc, o, maiv zeiz hnangv nor. Yiem wuov koiv ninh mbuo njiec ga'ndiev koiv nyei dorngx ndo ndo nyei wuov buatc maaih mbiauz ziex nyungc ziex nyungc nyei setv nzueic gau. Naaiv Tin-Hungh nyei doz zeix daaih. Mbuo buatc maaih saeng-kuv hieh zoih ziex nyungc, maaih yietv nyeic yaac nzueic yaac maaih ninh mbuo fangx zeiv. Naaiv doz zeix daaih. Se mbuo mangc taux Tin-Hungh nyei waac zeix cuotv nyungc-nyungc, dongh wuov mbuo m'zing mangc duqv buatc liemh jienv mbuo baamh mienh. Gorngv mbuo mangc Loz-Ging-Sou, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh zeix dauh doix mienh daaih, nqa'haav ndo wuov nyei doic jiex doic, mbuo lungh ndiev mienh hiaangx buangv lungh ndiev. Naaiv yaac benx Tin-Hungh nyei za'eix, Tin-Hungh nyei doz zeix daaih. Da'yietv nyungc mbuo buatc ndo wuov Tin-Hungh nyei waac hnangv nor, jiex daaih nor mbuo aengx mangc taux da'nyeic kang. Da'nyeic kang se, da'nyeic caax fai da'nyeic kang se Tin-Hungh nyei waac benx guai haic nyei cong-mengh caux longx haic nyei za'eix. Da'yietv mbuo buatc Tin-Hungh nyei waac se doz. Doz se nernh, doz se maaih qaqv, doz se mbuoqc horngh. Doz ndo wuov nyei zeix cuotv nyungc-nyungc dongh wuov mbuo m'zing buatc nyei. Corc maaih camv gau wuov doz zeix daaih nyei mbuo m'zing mv buatc, mbuo baamh mienh mv buatc. Yiem mbuo souv jienv yiem norm ndau-beih mbuo mv buatc liuz aeqv, mbuo za'naaic mv hiuv mi'aqv. Mbuo laaic gorngv mbuoqc naaiv hnangv, mv baac zien-zien da'nyeic hnoi mbuo taux tin-dorngh nor mbuo haih buatc doz zoux nyei gong naaic za'gengh camv gau. Yie funx gorngv 1000 gouv dongh Tin-Hungh bun mbuo buatc yiem norm baamh gen bun mbuo buatc mbuo hiuv naaic, 1000 gouv naaic nziex zungv longx duqv haic maaih yietc gouv fai nziex zungv mv maaih yietc gouv. Weic zuqc aengx cuotv liuz mbuo baamh mienh nyei m'zing, baamh mienh nyei nqorngv-famv haih corngh haih bieqc hnyouv nyei naaic, corc maaih camv gau, longx gau, ndo gau, dongh wuov mbuo za'gengh mv haih maaih banh zeic haih hiuv. Hnangv janx waac gorngv mbuo mv maaih สามารถ haih hiuv duqv. Tin-Hungh bun mbuo hiuv mbu'ziex mbuo hiuv mbuoqc wuov hnangv. Jiex daaih da'nyeic mbuo aengx mangc taux Tin-Hungh nyei waac benx guai haic nyei cong-mengh caux longx haic nyei za'eix. Ging-Sou yiem da'nyeic Ti^mo^tai da'3 zaang 16 yiemc hnangv nor mbuox mbuo, Douh douc Ging-Sou Tin-Hungh dorh mienh fiev yaac maaih lamh longc weic njaaux mienh, weic gorngv-hemx mienh, weic zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, weic njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Doz hnangv nor, ndo wuov tengx mbuo, mbuo mangc mbuo hlaau jangx wuov deix Ging-Sou, mbuo zungv hoqc doqc baac wuov. Tin-Hungh ganh dorh mienh fiev cuotv ninh gorngv nyei waac yiem Ging-Sou mbuox mbuo. Ging-Sou se benx yietc norm guv yienh, benx yietc norm mou zeiv, bun mbuo hiuv taux Tin-Hungh nyei za'eix hnamv mbuo baamh mienh. Tin-Hungh cing-nzengc, Tin-Hungh dunh yunh, baamh mienh benx zuiz-mienh, baamh mienh benx yangh dorngc jauv nyei mienh, baamh mienh ndo wuov benx zeix daaih nyei mienh, baamh mienh nyei maengc naaic dauh dauh setv mueiz daaih oix zuqc daic, oix zuqc guei norm baamh gen. Liuz aqv, dongh bun Saadaan gunv, bun zuiz gunv nyei wuov deix setv mueiz daaih oix zuqc caux jienv ninh mbuo zuqc Tin-Hungh dingc zuiz yiem deic nyuoqc. Liuz aqv, Tin-Hungh zeix deic nyuoqc daaih mv zeiz weic dingc baamh mienh nyei zuiz, mv baac dingc mienv, dingc Saadaan nyei zuiz. Tin-Hungh maiv oix mbuo caux jienv mienv guei deic nyuoqc zuqc ninh dingc zuiz, cingx daaih bun Ziouv Yesu njiec baamh gen benx fiqv zuiz nyei ba'gi yungh, yaac benx ndo wuov nyei koi jauv dorh mbuo mingh tin-dorngh nyei mienh, yaac benx dorh jauv nyei mienh. Ziepc nzaangc jaax se benx tei bun mbuo baamh mienh yiem mv norm baamh gen duqv bieqc tin-dorngh guoqv. Tin-Hungh longc mienh fiev daaih nyei waac yiem Ging-Sou naaiv weic mbuo lungh ndiev mienh hnangv. Tin-Hungh fiev Ging-Sou, dorh mienh fiev Ging-Sou daaih mv zeiz weic Tin-Hungh. Tin-Hungh mv qiemx zuqc yietc nyungc baamh mienh haih zoux nyei fai baamh mienh hiuv nyei. Nyungc-nyungc Tin-Hungh juix njiec bun mbuo lungh ndiev mienh se weic mbuo duqv longx. Haaix dauh zoux haaix dauh zipv weic mbuo duqv longx, weic mbuo ganh nyei ziangh maengc duqv goiv yienc. Hnangv naaic, Ging-Sou se weic njaaux mienh. Hnangv naaic, mbuo buatc gorngv Ging-Sou nyei waac benx fin-saeng, benx fin-saeng bun lungh ndiev nyei dauh dauh mienh, dauh dauh benx fin-saeng nyei mienh, lungh ndiev guai qauv nyei mienh, maaih cong-mengh longx haic nyei mienh wuov. M'deix cong-mengh naaic Tin-Hungh bun daaih dapv jienv ninh nyei nqorngv-famv hnangv. Se gorngv Tin-Hungh zorqv cuotv mbuo baamh mienh hoqc hiuv nyei wuov ndunh nqorngv-famv yiem mbuo nyei nqorngv-famv gu'nyuoz nor, mbuo zanc naaic ziangx aqv. Yietc nyungc yaac mv hiuv hnangv ga'naaiv hngongx nor, zueiz jienv ndau m'zing mbu'nziepc mbu'nziepc maiv hnangv. Yietc nyungc yaac mv haih hnamv, yietc nyungc yaac mv haih corngh, yietc nyungc yaac mv haih zoux. Mv baac weic Tin-Hungh bun naaic ndunh nqorngv-famv dapv jienv yiem mbuo nyei nqorngv gu'nyuoz liuz aeqv, mbuo hnamv cuotv ziex nyungc za'eix, zoux cuotv ziex nyungc jaa-sic yiem norm lungh ndiev. Mienh zanc naaic la'kuqv gorngv, O, naaiv Tin-Hungh dapv mv ndunh nqorngv-famv daaih bun yie nyei nqorngv-famv jaan hlo, zoux gong gauh siepv, hnamv gauh liouc, hnamv duqv gauh tong ganh dauh. Yie horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Mv baac mv zeiz hnangv nor oc. Maaih mienh camv haic dorh guai nyei jauv daaih, da'nqaang daaih aengx doix-dekc Tin-Hungh, dongh zeix ninh mbuo wuov dauh Ziouv. Mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei waac ninh dorh mbuo baamh mienh fiev, ninh tauv ninh nyei qiex bun mbuo baamh mienh maaih maengc liuz, ninh ganh nyei Singx Lingh dorh mbuo fiev deix waac daaih weic njaaux mbuo. Hnangv naaic, doz benx mbuo nyei fin-saeng. Yaac doz maaih nyei qaqv se fingv mbuo. Jiex daaih mbuo mangc taux da'yietv weic njaaux mbuo, yaac aengx weic gorngv-hemx mbuo. Maaih dauh baav m'normh hoz, jaang ngaengc, mbuo dongh benx domh mienh nyei mienh, mbuo hiuv duqv nyei dauh baav mbuo nyei fu'jueiv naaic hungh hec nyei njaaux, meih mv zuqc gorngv camv, meih mbuox nzunc yie nzunc liuz, ninh hiuv nyei aqv. Liuz ninh yaac jangx jienv zoux ei. Mv baac maaih dauh baav fu'jueiv naaic m'normh hoz gau, heuc mv dungx zoux ninh jaa zoux gauh longx, heuc mv dungx mingh lauh ninh mingh gauh lauh, heuc mv dungx cuotv sic ninh baac baac cuotv sic, haaix nyungc heuc mv dungx muoqv ninh jaa samx aengx muoqv gauh longx deix. Hnangv naaic, mbuo benx domh mienh daaih, heuc mbuo sienx Tin-Hungh daaih, maaih dauh baav domh mienh, maaih dauh baav mbuo zungv gox nzengc aqv. Mv baac benx ndau wuov m'normh hoz, benx ndau wuov jaang ngaengc nyei mienh. Ging-Sou nyei waac donv mbuo, donv mbuo, donv mbuo, mv baac mbuo mv muangx, aengx zoux aengx gauh ndau wuov nyei camv, zoux zuiz aengx gauh camv, dorngc aengx gauh ndo. Naaiv Tin-Hungh cingx daaih oix zuqc bun ninh nyei waac daaih njaaux mbuo. Ndau wuov nyei Yesu yiem baamh gen njaaux nyei sai-gorx mbuo, mbuo wuov mbu'ziex dauh liuz duqv mbuox wuov hnangv. Yesu maiv haih mingh gormx lungh ndiev weic zuqc ninh benx baamh mienh mau nyei norm ziangh hoc yaac mv maaih cie, mv maaih cie ndaix, mv maaih haaix nyungc bun Yesu mingh. Mv baac Tin-Hungh nyei gong se mv zeiz bun Yesu daaih benx baamh mienh caux mbuo yietc liuz yiem. Ninh oix bun Singx Lingh yiem gormx lungh ndiev, yiem gormx norm-norm dorngx bun norm-norm mungv, norm-norm saengv, norm-norm dorngx, norm deic-bung nyei mienh haih duqv haiz Tin-Hungh nyei waac. Hnangv naaic Tin-Hungh ziouc daaih bun Yesu fiqv mbuo nyei zuiz liuz aeqv, bun Singx Lingh njiec daaih zoux gong yiem mv norm lungh ndiev. Ging-Sou nyei waac se weic gorngv-hemx mbuo. Hnangv mbuo fu'jueiv, mbuo hnamv mbuo fu'jueiv nor, mbuo zuqc njaaux liuz mbuo zuqc gorngv-hemx. Maaih dauh baav nor, ndau wuov njaaux liuz duqv gaux aqv. Mv baac maaih camv gau oix zuqc gorngv-hemx cingx daaih haih duqv ndau wuov fingx daaih. Oix zuqc gorngv-hemx camv deix nyei cingx daaih haih jamv fingx. Ih jaax hnoi deic-bung nyei jauv ninh mbuo longc gorngv-hemx mbuo. Da'yietv ninh mbuo donv mbuo benx leiz daaih donv mbuo, mbuo mv muangx liuz, ninh mbuo hungh jaa oix zuqc dingc mbuo nyei zuiz. Mbuo aengx zoux dorngc jienv mingh nor, ninh mbuo zuqc dingc mbuo nyei zuiz. Maaih deix baatc mbuo ndortv zinh ndortv nyaanh, maaih deix dorh mbuo mingh wuonx loh. Wuonx loh cuotv daaih maaih dauh baav benx fin-saeng, weic zuqc jamv fingx tiuv mbuo nyei ziangh maengc aqv. Naaiv mbuo ndongc naaiv kouv, ndau wuov nyei mbuo mv muangx hungh jaa nyei leiz hatc mbuo liuz, mbuo zuqc mingh yiem loh cuotv daaih benx fin-saeng nyei mienh yaac maaih camv. Mv baac maaih deix cuotv loh daaih aengx benx buoz-ndin mienh, benx mv nzang nyei mienh, zoux sic aengx gauh waaic jiex yaac maaih. Weic haaix diuc? Weic zuqc mv zeiz duqv Ging-Sou nyei waac gorngv-hemx ninh mbuo, duqv baamh gen nyei dingc zuiz nyei leiz, dingc zuiz nyei jien dingc ninh mbuo nyei zuiz, zoux bun ninh mbuo gauh qiex jiez, zoux bun ninh mbuo gauh mbuoqc mv duqv, mv duqv zorc gu'nyuoz hnyouv caux lingh wuonh, hatc ga'nyiec beih hnangv, hatc m'nqorngv-famv hnamv nyei jauv hnangv, cingx daaih mv duqv fingx daaih. Hnangv nor, Ging-Sou nyei waac cingx daaih oix zuqc bun mbuo dauh dauh duqv hiuv, cingx daaih oix zuqc faan cuotv benx fingx-fingx waac, nyungc-nyungc waac bun fingx-fingx mienh haih duqv bieqc hnyouv, haih duqv mengh baeqc. Yiem mv douc Ging-Sou mbuo yaac aengx buatc taux gorngv Tin-Hungh nyei waac weic zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx naaiv zaangv mbuo ni. Ih jaax hnoi dongh wuov ninh mbuo dorh mienh mingh dangx in dangx diuv, dangx ndau wuov ziex nyungc waaic nyei jauv yiem mv norm baamh gen wuov, ninh mbuo mv dorh Ging-Sou mingh zorpc jienv longc, kungx longc ndie, kungx longc ninh mbuo nyei counseling fai ninh mbuo nyei therapy nyei za'eix, orn hnyouv nyei za'eix, caux mienh gorngv waac, tiuv ninh mbuo hnamv nyei jauv, goiv ninh mbuo hnamv nyei jauv hnangv. Kungx mbuo naaic hnangv, mv maaih Ging-Sou bieqc nor, zungv maiv tengx. Zungv maiv tengx. Meiv Guoqv nyei ninh mbuo heuc 12 norm zaux kaqv tengx mienh dangx in dangx diuv, ndau wuov nyei 12 steps program naaiv. Oix zuqc maaih Ging-Sou yiem jienv. Dongh maaih Ging-Sou yiem jienv, dorh Ging-Sou daaih longc yiem jienv nyei gorn nor, haih tengx duqv mienh, ndau wuov nyei haih dangx, haih dangx duqv taux gorn, yaac za'gengh haih dangx duqv nzengc. Mv baac zorqv cuotv Ging-Sou mingh, ndie ndongc haaix longx yaac tengx duqv douc baav hnangv, za'eix ndongc haaix longx yaac tengx duqv douc baav dangh baav hnangv, maiv haih zorc wuov dauh mienh gengh ndo ndo nyei fingx daaih. Hnangv naaic, Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh nyei doz cingx daaih nangh haic, nernh haic. Mbuo yaac aengx buatc taux gorngv weic njaaux mienh zoux horpc nyei jauv, njaaux mienh zoux horpc nyei jauv, ceix mbuo. Tin-Hungh nyei waac benx fin-saeng ndau wuov nyei njaaux mbuo, aengx benx ndau wuov gorngv hemx nyei waac fingx mbuo, bun mbuo nzang daaih, meih ei naaiv zoux meih kouv aqv, ei naaiv zoux nor ih zanc meih hnamv daaih meih zoux duqv mingh nyei, mv baac maaih norm ziangh hoc meih zungv kouv, meih mv haih biaux ndutv zuiz, meih nyei zuiz ndongc haaix zungv oix zuqc zaaic meih. Naaiv benx ndau wuov Ging-Sou nyei waac yiem Cong-Mengh Sou bun mbuo. Tin-Hungh nyei waac benx doz weic zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, zaangv jienv mbuo, zaangv jienv mbuo mv dungx mingh ndau wuov bun aapv eix gunv, mv dungx mingh bun zuiz gunv. Liuz setv mueiz daaih Tin-Hungh nyei waac hnangv nor aengx ceix mbuo benx longx mienh, longx mienh, aengx ceix mbuo benx kuv mienh. Hnangv naaic Tin-Hungh nyei waac cingx daaih maaih jaax-zinh haic, za'gengh maaih yietc nyeic haic, yaac benx longx haic nyei za'eix bun taux mbuo lungh ndiev mienh. Mv daan naaic hnangv, mbuo aengx buatc taux yiem naaiv ndau wuov nyei Hipv^lu Sou, mbuo yaac buatc taux gorngv Tin-Hungh nyei waac se benx nangh nyei, maaih domh qaqv, laic haic nyei jaa-sic. Tin-Hungh nyei waac bun mbuo hiuv duqv gorngv haaix dauh duqv zipv, haaix dauh duqv haiz, haaix dauh duqv zoux ei, haaix dauh duqv daaih longc, za'gengh tengx wuov laanh mienh. Tin-Hungh nyei waac se nangh nyei, maaih qaqv nyei, gauh laic jiex yietc zungv i maengx laic haic nyei nzuqc ndaauv. Baamh mienh ninh mbuo longc ndau wuov mborqv jaax, ninh mbuo zinh ndaangc douc ninh mbuo mv maaih congx, ninh mbuo longc cang, longc nzuqc ndaauv daaih ndau wuov mborqv jaax. Ninh mbuo zuqc nzioux nzuqc laic laic nyei nzuqc naaic i maengx, dueiv yaac laic i maengx naaic ndau wuov nyei nzuqc naaic nzioux laic laic nyei zoux daaih laic laic nyei, weic haih nzopv bieqc win-wangv nyei buonv-sin, zorqv mbuo win-wangv nyei maengc gauh siepv. Hnangv naaic ninh mbuo cingx daaih longc hlieqv dongh wuov nzioux duqv laic haic nyei hlieqv, yaac longc longx haic nyei jaa-sic nzioux nzuqc laic laic nyei daaih weic haih ndau wuov zorqv ganh dauh nyei maengc siepv siepv nyei. Mv baac Tin-Hungh nyei waac corc zeiz aengx gauh laic jiex daaih. Ging-Sou gorngv, yie jangx mbuo caux mbuo baaux nzung, Ging-Sou nyei waac gorngv haih nzopv bieqc taux hnyouv caux lingh wuonh gapv nyei dorngx, mbungv-fim caux mbungv-daux gapv nyei dorngx, zungv haih siemv duqv taux mienh nyei hnyouv nyunc nyei nyungc-nyungc caux mbuo nyei hnamv zoux cuotv nyei sic. Ndau wuov mv joux waac nzopv naaiv za'gengh haiz hniev deix nyei. Yie baaux taux mv dieh nzung nor, yie haiz oix longc wuov joux waac gorngv baqv. Tin-Hungh nyei waac haih baqv taux mbuo nyei hnyouv caux mbuo nyei lingh wuonh. Se Tin-Hungh nyei doz benx waac. Ninh nyei waac nangh nyei. Ninh nyei waac yaac maaih domh qaqv, mv zeiz qaqv hnangv, mv baac benx domh qaqv, yaac benx laic haic. Baamh mienh longc nyei nzuqc zeiz nyei lorqc, baqv taux mbungv, baqv taux ndau wuov mba'nziu, ziangh laanh mienh naaic haih ndau wuov baqv taux norm-norm dorngx nzengc. Mv baac maiv haih baqv mv taux mienh nyei lingh wuonh, maiv haih baqv mv taux mienh hnamv nyei jauv. Haih baqv duqv taux mienh nyei mba'nziu waaic, mv baac mba'nziu se ndau wuov tengx tauv qiex. Hnyouv se benx ndau wuov nyei yietc buonc lingh wuonh, dongh Tin-Hungh caux mbuo baamh mienh jiu tong wuov. Mbuo gorngv hnyouv naaic, Janx waac nor, ninh mbuo gorngv ndau wuov maaih mba'nziu nor, ndau wuov nyei ganh nyungc. Aeqv, mbuo mienh ndau wuov mba'nziu caux hnyouv naaic ndau wuov nyei ganh nyungc. Aeqv, mbuo mienh naaic za'naaic zorqv hnyouv caux mba'nziu daaih juangc jienv dongh wuov joux waac longc mingh. Hnangv naaic cingx daaih se gorngv mbuo yietv oix gorngv muonc taux norm dorngx nor, mv nangc haih caeqv, mv nangc cuotv, gorngv daaih mv nangc cing. Mv baac mba'nziu se benx dongh Tin-Hungh zeix daaih bun norm sin maaih maengc ziangh weic zuqc mba'nziu tengx biomv nziaamv. Mv baac hnyouv se benx hnamv nyei jauv. Hnamv naaic bun mbuo jiu tong caux Tin-Hungh yiem dongh wuov fingx jiex daaih nyei maengc caux mv duqv fingx jiex daaih nyei maengc, Singx Lingh duqv zoix yungz jiex mbuo nyei maengc caux dongh wuov mv duqv bun Singx Lingh zoix yungz jiex mbuo nyei maengc, mbuo nyei hnyouv hnamv naaic ninh maiv haih fih hnangv, maiv haih bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei eix. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh nyungc zeiv. Sienx Tin-Hungh nyei mienh, se gorngv mbuo maaih Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv nor, mbuo zoux zuiz dorngc naaic, mbuo ganh haiz mbuo dorngc, Singx Lingh gox jienv mbuo, baqv jienv mbuo nyei hnyouv, haiz mbuo dorngc, haiz mbuo kouv, oix zuqc zoux horpc. Mv baac dongh mv duqv zoix yungz jiex, mv maaih Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv nyei mienh naaic, dorngc ninh mbuo yaac mv haiz guen taux ninh mbuo, aengx dorngc gauh camv ninh mbuo yaac mv gunv, mingh hoic ganh dauh, mingh nimc ganh dauh nyei ga'naaiv, ninh mbuo yaac mv maaih korv-lienh taux wuov deix. Hnangv nor bun cing gorngv ninh mbuo nyei hnyouv naaic maiv maaih ndau wuov fingx jiex daaih nyei hnyouv, dongh wuov Singx Lingh haih gunv liuz haih hnamv taux oix zuqc goiv hnyouv goiv eix wuov mv maaih naaic. Naaic se hnyouv se hnangv nor, ndau wuov mba'nziu zoux nyei gong se ganh nyungc, hnyouv hnamv nyei jauv se ganh nyungc, mv baac mbuo baamh mienh ndau wuov mbuo Iu-Mienh nyei waac daaih zorpc jienv hnangv nor mingh. Aeqv, mbuo buatc yiem naaiv da'nyeic yiemc mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei waac nangh, maaih qaqv, maaih lingc. Tin-Hungh nyei waac nangh yiem norm-norm dorngx. Tin-Hungh nyei waac nangh yiem zanc-zanc, lungh hnoi lungh muonz, yiem biauv, yiem ndeic-liuh, yiem ndie-sai biauv, yiem haaix yaac baac, Tin-Hungh nyei waac nangh. Hnangv nor mbuo haih daux gaux jouh Tin-Hungh yiem norm-norm dorngx duqv, yiem mouz norm zanc duqv. Maaih deix mbuo mbeix mbeix, mbuo mbeix mbeix jienv yie hiuv duqv mienh muoz mbuo duqv seix jiex norm mueic fai mv seix jiex. Yie maaih deix mbeix mbeix, mbeix buatc ga'naaiv haeqv, mbeix buatc ndau wuov janx-daic fai haaix nyungc daaih haeqv mbuo nor, yiem mbeix gu'nyuoz, ndau wuov mbeix jienv mbeix nyei ziangh hoc, haaix zanc jangx taux, o, naaiv yie sienx Tin-Hungh nyei mienh aqv, yie zuqc dengv Yesu nyei mbuox ndau wuov zunc, yie zuqc dengv Yesu nyei mbuox tengx yie ndau wuov hingh jiex wuov dauh ga'naaiv. Yiem mbuo nyei mbeix naaic, mbuo yietv jangx taux Ziouv Yesu, daux gaux dengv Yesu nyei mbuox liuz, mbuo nyei mbeix ziouc dingh, mbuo ziouc hingh wuov dauh ga'naaiv, hingh wuov nyungc hieh zienh daaih hoic mbuo wuov. Mv zeiz dongh wuov mbuo nzang nyei ziangh hoc, mv baac yiem mbuo mbeix mbeix nyei ziangh hoc, mbuo yietv jangx taux Ziouv Yesu nyei mbuox, jangx taux Tin-Hungh nyei qaqv hnangv, Saadaan hieh guaiv mienv dongh daaih nyauv mbuo yiem mbeix wuov, ninh zungv oix zuqc dingh, ninh zungv oix zuqc mbuoqc Tin-Hungh nyei waac. Hnangv naaic dongh wuov mbuo mv zeiz njormh nyei ziangh hoc, mbuo corc zeiz nyie nyei ziangh hoc, nzang nyei ziangh hoc wuov mbuo daux gaux ninh gauh maaih qaqv, ninh gauh maaih lingc. Hnangv naaic, daux gaux nyei ziangh hoc mbuo yaac mv qiemx zuqc fin-saeng zanc-zanc daaih daux gaux weic mbuo. Mbuo laanh caux laanh daux gaux weic doic duqv, weic zuqc weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo baamh mienh dauh dauh mau dauh, baamh mienh dauh dauh mv maaih qaqv. Baamh mienh nyei waac naaiv mbuo kungx gorngv cuotv hnangv, mv baac maaih qaqv se yiem Tin-Hungh nyei waac, maaih qaqv se yiem Tin-Hungh nyei doz. Hnangv nor mbuo haih laanh daux gaux weic laanh, meih haih daux gaux weic meih, yie haih daux gaux weic yie duqv, mv baac mbuo juangc jienv daux gaux, ninh aengx maaih yietc nyungc domh qaqv, maaih yietc nyungc domh eix leiz yiem naaic. Jiex mingh mbuo mangc mbuo hlaau diqv dien Ging-Sou, dongh jangx mbuo doqc wuov, mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei waac se nangh nyei, Tin-Hungh nyei waac se maaih qaqv nyei, Tin-Hungh nyei waac gauh laic jiex yietc zungv i maengx laic haic nyei nzuqc ndaauv yiem mv norm baamh gen. Ih zanc mbuo buatc Janx ninh mbuo longc jaa-sic longx daaih nzioux nzuqc, daaih laic gau ndau wuov biouv gomh fai haaix nyungc zeiv naaic bieqc gau, mv baac ninh mbuo yietv lorngx jiex yietv corc mingh hnangv za'naaic gaatv ndutv gengh laic gau mv fungc aqv. Mv gunv ndongc naaic mv baac baqv mv taux mienh nyei lingh wuonh. Baamh mienh nyei nzuqc ndongc haaix nyei laic, mv baac baqv mv taux mbuo nyei lingh wuonh, baqv mv taux mbuo nyei hnyouv dongh wuov mbuo ndau wuov nyei zoux waaic, zoux zuqc, zoux longx, zoux dorngc nyei dorngx wuov, mv haih baqv mv taux naaic, mv haih fingv mienh yiem naaic. Gorngv haih fingv nor, lungh ndiev mienh nyei jaa-sic ndongc naaiv longx naaiv, fingv nzengc mbuo lungh ndiev mienh aqv. Mv baac maiv haih, mv gunv mbuo zoux duqv ndongc haaix laic ndongc haaix longx, maiv haih fingv ndau wuov mbuo nyei hnyouv, maiv haih fingv mbuo nyei lingh wuonh. Kungx Tin-Hungh nyei waac maaih qaqv haih baqv taux mbuo nyei mbungv-fim mbungv-daux, haih baqv taux mbuo nyei hnyouv, siemv mbuo nyei zuiz, goiv mbuo zoux dorngc nyei dorngx hnangv. Da'faam nyungc, da'faam caax. Da'faam caax fai da'faam nyungc dongh ih ndorm oix caux mbuo juangc jienv mangc nyei se Tin-Hungh nyei waac dunh yunh. Tin-Hungh nyei waac nzoih zunh. Tin-Hungh nyei waac yietc liuz yiem. Da'faam nyungc mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei waac se Tin-Hungh nyei waac dunh yunh. Naaiv hnangv janx waac gorngv perfect nzengc mi'aqv. Gengh maiv caa yietc nyungc aqv. Gengh ndo wuov nyei longx jiex aqv. Mv maaih aengx gauh longx naaiv aqv. Nzoih zunh, nzoih nzengc mi'aqv. Tin-Hungh nyei waac nzoih nzengc mi'aqv. Baamh mienh maaih haaix nyungc aengx haih jaa? Maiv haih jaa, weic zuqc baamh mienh nyei cong-mengh naaic ndongc haaix longx ndongc haaix nyei camv yaac benx zeix daaih hnangv, mv zeiz yietc liuz yiem nyei cong-mengh. Tin-Hungh nyei waac, weic zuqc Tin-Hungh benx yietc liuz yiem nyei Ziouv, ninh nyei waac, ninh nyei doz cingx daaih yietc liuz yiem. Baamh mienh nyei waac benx zuiz-mienh nyei nzuih gorngv cuotv daaih hnangv. Ndongc haaix longx nyei waac, dinh hnoi wuov dauh mienh daic, daic ziangx mi'aqv, daaih gan jienv wuov dauh mingh sung mi'aqv, mv maaih haaix nyungc yiem njiec daaih siou liouh, weic zuqc maiv maaih doz nyei waac. Mv baac Tin-Hungh nyei waac benx maaih doz nyei waac cingx daaih nzoih zunh, cingx daaih yietc liuz yiem. Mbuo buatc Ging-Sou yiem da'yietv gorngv dorh mingh yiem wuov Yo^han da'10 zaang 35, dongh wuov daauh douc wuov, mbuo buatc yie fiev jienv gorngv 35a naaiv se benx daauh douc fai daauh nqanx. Naaiv yiemc Ging-Sou nyei waac hnangv nor gorngv, mbuo hiuv duqv Ging-Sou nyei waac yietc liuz maiv haih goiv yienc. Tin-Hungh nyei waac yietc liuz maiv haih goiv yienc. Baamh mienh fiev daaih nyei yietc zungv sou haih zaamv, haih loz, caux haih nzengc hnoi-nyieqc. Baamh mienh fiev daaih nyei sou mv gunv ndongc haaix camv, ndongc haaix longx, maaic duqv zinh nyaanh ndongc haaix camv, haih nzengc ziangh hoc, haih loz. Ninh gorngv nyei waac naaic haih jiex 10 hnyangx jiex daaih nyei njaaux nyei waac ih jaax hnoi ganh nyungc mi'aqv. Maaih ziex nyungc ndo wuov mv haih longc mv duqv aqv, ziex kang ninh beiv mv duqv aqv, doix mv zuqc ih jaax hnoi nyei jauv aqv. Mv baac dangh ih dorh mbuo mangc Ging-Sou ninh mv zeiz hnangv nor wuov nyungc. Tin-Hungh nyei waac se benx maiv haih goiv yienc, yietc liuz maiv goiv yienc, yietc liuz maiv nzengc ziangh hoc, maiv haih loz. Tin-Hungh nyei waac maiv haih loz, yietc liuz siang, yietc liuz nyiemz. Maiv qiemx zuqc mbuo baamh mienh jaa fai zorqv cuotv haaix nyungc. Zien-zien Ging-Sou zungv gorngv mbuox mbuo, mbuo maiv maaih haaix dauh maaih leiz jaa haaix nyungc bieqc Ging-Sou fai zorqv haaix nyungc cuotv yiem Ging-Sou. Tin-Hungh nyei waac dunh yunh nzoih zunh yiem naaic. Dongh ninh oix bun mbuo hiuv nyei wuov deix wuov, mbuo naaic hnangv. Dongh wuov Tin-Hungh mv biux mengh bun mbuo hiuv wuov deix wuov, mbuo yaac mv qiemx zuqc mingh hiuv deix aqv. Dongh Tin-Hungh mbuox mbuo deix naaic zungv camv gauh aqv. Mbuo ei jienv Tin-Hungh mbuox nyei waac zoux naaic, mbuo mv zuqc aengx mingh zimh lorz ganh nyungc aqv. Oix hiuv duqv ganh nyungc gauh camv jiex Ging-Sou biux mengh mbuox mbuo wuov, dinh hnoi mbuo mbenc hnyouv mingh tin-dorngh liuz, Tin-Hungh oix biux mengh bun mbuo yiem wuov douc maengc. Yiem ih jaax nyei maengc, Tin-Hungh bun mbuo qiemx zuqc hiuv nyei yiem Ging-Sou wuov, mbuo naaic hnangv gaux aqv. Cuotv liuz naaic, mbuo longc sienx fim. Mbuo hoqc hiuv mbuo doqc nyei yiem loz Ging-Sou, siang Ging-Sou bun mbuo gaux aqv. Dongh wuov Tin-Hungh mv biux mengh wuov deix wuov, mbuo longc sienx fim bungx hnyouv Tin-Hungh, bangc Tin-Hungh, bungx laangc Tin-Hungh, dorh mbuo mingh wuov douc wuov. Tin-Hungh nyei eix hnangv naaic. Tin-Hungh nyei waac-nyouz yietc liuz nangh caux maaih hatc maaz. Ninh nyei waac-nyouz yietc liuz nangh caux yietc liuz maaih hatc maaz, puix duqv doix-doix mienh caux norm-norm hnyangx-jeiv nyei mienh. Tin-Hungh nyei waac naaiv puix duqv doix-doix mienh. Jiex daaih ndo wuov mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv ziex cin doic daaih taux ih zanc, dongh deix waac yaac longx-longx deix-deix, dongh deix waac yaac maaih qaqv maaih lingc, puix duqv zinh ndaangc mbuo ong-taaix-ngaeqv nyei seix zeiv, mbuo nyei domh mienh diex maac nyei seix zeiv, ong-gux nyei seix zeiv, yaac puix duqv mbuo mv doic nyei seix zeiv, yaac aengx puix duqv mbuo fu'jueiv, mbuo guaav fun guaav faqv. Baamh mienh nyei ziangh maengc doix-doix mienh yiem norm lungh ndiev naaiv, Tin-Hungh nyei waac haih longc duqv taux, haih puix duqv zuqc norm-norm sic gen, norm-norm ziangh hoc, norm-norm ndo wuov qangx, norm-norm dorngx caux doix-doix mienh. Hnangv naaic, Tin-Hungh nyei waac za'gengh mbuoqc horngh haic, za'gengh mbuoqc horngh haic. Mv maaih haaix nyungc haih beiv duqv, haih dorh daaih ndau wuov puix duqv taux Tin-Hungh nyei waac. Yie dorh mbuo mangc deix taux lungh ndiev nyei jauv-louc nor maah. Se ndau wuov a'jang wuov yie gorngv taux Tin-Hungh nyei Ging-Sou nyei waac naaiv, ndau wuov dunh yunh nzoih zunh ziangh hoc mv haih jiex wuov. Yie dorh mbuo daaih mangc yiem lungh ndiev ninh mbuo zaah daaih maaih 10 buonv sou, dongh wuov yienx cuotv camv jiex, mienh doqc camv jiex, maaic cuotv camv jiex, zornc duqv ndau wuov nyei zinh nyaanh camv jiex, ceix bun mienh butv zoih camv jiex. Lungh ndiev naaiv maaih sou camv gau, ziex ziux nyei sou. Mv baac yie dorh mbuo daaih mangc dongh wuov 10 buonv, 10 buonv dongh wuov duqv maaic camv jiex, yienx cuotv camv jiex, lungh ndiev mienh hiuv duqv camv jiex nyei 10 buonv. Yiem mv deix 10 buonv, yietc buonv se ninh mbuo, naaiv se yiem 2012 wuov ninh mbuo zaah daaih. Mv buonv sou naaiv heuc ndau wuov nyei The Diary The Diary of Anne Frank. Mv daaih jiem muangx yie mbuo heuc Anne Frank. Naaiv ninh maaic cuotv ndau wuov 27 ziux, 27 ziux buonv sou. Naaiv ninh mbuo yienx cuotv, yienx cuotv ndau wuov 27 ziux buonv sou yiem jiez gorn daaih taux 2012 wuov. Jiex mingh wuov buonv sou se Think and Grow Rich. Mv buonv sou maaic duqv 30 laanv buonv. Jiex mingh Gone with the Wind maaic duqv 33 ziux fai 33 laanv. Dongh jangx gorngv wuov Think and Grow Rich wuov maaic duqv 30 ziux fai 30 laanv. Jiex mingh da'feix buonv maaic duqv ndau wuov camv nyei sou se The Twilight. The Twilight naaiv maaic duqv 43 ziux fai 43 laanv. Jiex mingh wuov buonv The Da Vinci Code. The Da Vinci Code naaiv maaic duqv 57 ziux fai 57 laanv buonv. Aengx jiex mingh wuov buonv The Alchemist. The Alchemist maaic duqv 65 ziux fai 65 laanv. Jiex mingh aeqv, The Lord of the Rings. Mv buonv sou maaic duqv 103 ziux fai 103 laanv. Jiex mingh aeqv, Harry Potter. Harry Potter maaic duqv 400 ziux fai ndau wuov 400 laanv. Aengx jiex mingh wuov buonv heuc Quotation from Chairman Mao Zedong. Mv buonv maaic duqv 400 ziux fai 400 laanv. Gorngv dorh mingh ndau wuov 820 laanv, tov zuiz oc. Dongh gorngv Quotation from Chairman Mao Zedong naaiv maaic duqv 820 ziux fai 820 laanv. Mv deix nduoh buonv naaiv ninh mbuo funx daaih maaic duqv jaax-zinh camv haic aqv. Yiem naaiv lungh ndiev mienh camv longc faan benx ziex nyungc waac, ndau wuov mienh camv longc camv haic aqv. Mv baac maiv ndongc naaiv buonv sou. Yiem 2012 Ging-Sou jiex ndaangc nzengc mv deix lungh ndiev nyei nduoh buonv maaic duqv camv haic nyei. 2012 wuov Ging-Sou maaic duqv 3 billion nduoh million. Naaiv se mienh waac zungv lorz mv buatc waac gorngv aqv. Camv jiex ndaangc ziex gouv mi'aqv, ndau wuov nyei, yiem million mingh, aengx da'nyeic kang se benx billion, maaic duqv liuz 3 billion caux ndau wuov nyei 900 million buonv sou yiem 2012 hnangv. Naaiv bun cing gorngv yiem lungh ndiev maaic cuotv camv jiex, yienx cuotv camv jiex, mienh longc camv jiex, tiuv faan benx lungh ndiev nyei ziex fingx ziex fingx nyei waac camv jiex wuov buonv sou naaic, Ging-Sou. Ging-Sou benx haaix nyungc? Ging-Sou benx Tin-Hungh nyei doz. Ging-Sou benx Tin-Hungh nyei waac. Hnangv naaic, Tin-Hungh nyei waac cingx daaih yietc liuz maaih qaqv maaih lingc yiem nyungc-nyungc nyei sou fiev daaih lauh deix jiex ziangh hoc nyei ndongc haaix, ndau wuov guai nyei mienh fiev daaih nyei sou maiv haih yietc liuz longc, yaac maiv maaih haaix buonv sou faan cuotv yiem fingx-fingx waac fai ndau wuov dongh wuov ninh mbuo haih fiev nyei nzaangc wuov, haih faan cuotv wuov nyei ziex fingx nyei nzaangc. Maiv maaih. Kungx Ging-Sou nduqc buonv sou hnangv. Mienh muoz-doic mbuo hnamv mangc gaax. Se gorngv Tin-Hungh nyei waac mv zien, Tin-Hungh nyei waac mv nangh, zoux haaix nyungc lungh ndiev Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou benx dongh wuov yienx cuotv camv jiex, mienh doqc camv jiex, maaih qaqv camv jiex, goiv mienh nyei hnyouv, tiuv mienh nyei maengc camv jiex? Dauh dauh guai nyei mienh, bieqc horqc dorngh doqc sou nyei mienh, ih jaax hnoi maaih mienh camv haic. Ninh mbuo hiuv nyei mv baac ninh mbuo mv sienx. Mv norm dorngx naaiv yietc norm dorngx bun mbuo yietv samx mangc gorngv haaix nyungc zien nyei naaic ninh yietc liuz yiem ninh maiv tiuv maiv goiv yienc. Mienh douc jaav nyei jauv, jaav nyei jauv naaic mingh mv duqv lauh lorqc. Mienh sing jaav nyei jauv naaic, ndau wuov njaaux jaav nyei naaic, ndau wuov liemh zeih jorm nyei mv baac lauh deix ninh zutc mi'aqv. Tin-Hungh nyei waac yietc liuz maiv haih nzengc, jaa samx aengx hiaangx jienv hiaangx, hiaangx jienv mingh hnangv. Liuz yie dorh mbuo mangc taux ndau wuov nyei dongh jang gorngv yienx Ging-Sou cuotv camv jiex wuov norm dorngx wuov naaic yiem Kaeqv Ziuh. Mv norm dorngx naaiv ninh mbuo heuc ndau wuov nyei Amity Printing Press fai Amity ndau wuov Printing Company, yiem wuov Nanjing, yiem wuov Nanjing, China, yiem ndau wuov nyei Nanjing ndau wuov Janx-Kaeqv deic-bung. Naaiv meih mbuo mangc ninh nyei ndau wuov, ninh nyei gorn zaangc naaiv, dongh zanc mv norm gorn naaiv hlo gau mv fungc aqv. Ninh mbuo yiem Janx-Kaeqv deic-bung yienx ndau wuov Ging-Sou camv jiex, lungh ndiev nyei Ging-Sou naaic ndau wuov camv gau, gauh camv aqv, yienx cuotv naaiv yiem mv norm ndau wuov Janx-Kaeqv deic-bung nyei ndau mbuo yienx sou nyei dorngx. Yie dorh mbuo mingh mangc wuov ninh nyei bieiv. Ninh nyei bieiv yiem zaaix bung wuov dauh wuov, nanv kuaaiv zeiv, nanv kuaaiv piux nor wuov, yiem wuov zaaix bung mba'biei ndaauv ndaauv nor wuov dauh wuov. Ninh nyei mbuox heuc ndau wuov nyei Qiu Zong Hui. Qiu Zong Hui ninh benx ndau wuov Nanjing Amity yienx sou bieiv, ninh yaac dongh wuov benx ziouv wuov dauh, ninh yaac benx bieiv wuov dauh. Ninh dongh wuov jiez gorn wuov dauh, ih zanc ninh nyei saeng-eix hlo gau, ninh maaih gong-mienh camv gau mv fungc aqv. Ninh tengx ndau wuov nyei lungh ndiev buoqc zaangc nyei mienh yienx ndau wuov Ging-Sou camv-camv nyei. Liuz, yie dorh mbuo mangc taux naaiv se mv zeiz ndau wuov maaih haaix nyungc ceng taux mv dauh Janx, mv baac dorh mv dauh Janx gorngv nyei waac daaih bun mbuo corng mangc gaax. Maaih mienh mingh naaic ninh, mingh naaic gaax mv dauh bieiv, mingh naaic gaax mv dauh ziouv, Meih tengx lungh ndiev mienh yienx Ging-Sou cuotv ndongc naaiv nyei camv, gengh ziex baeqv ziex cin ziex waanc ziux, ziex ndau wuov nyei ziex baeqv ziex waanc ziux nyei Ging-Sou ndongc naaiv camv naaiv, meih ganh meih duqv doqc mv buonv sou nyei fai? Yie tauv domh qiex liuz, caux mbuo mangc ninh nyei waac-dau. Ninh dau mbuox naaic ninh nyei mienh, ninh gorngv, Yie maiv duqv kungx doqc. Yie maiv duqv kungx doqc. Yie nyei gong aqv, zoux saeng-eix, zoux saeng-eix, zoux saeng-eix, zoux saeng-eix, tengx mienh yienx Ging-Sou, yienx Ging-Sou, yienx Ging-Sou, yienx Ging-Sou. Aeqv, yie duqv nyaanh bieqc, yie duqv nyaanh bieqc, wangc yie nyei saeng-eix, wangc yie nyei saeng-eix longx. Yie ndongc naaiv nyei mv kungx. Meih mbuo mangc gaax, yie hnangv nor haih maaih qangx mingh doqc Ging-Sou? Mienh qiemx zuqc Ging-Sou ndongc naaiv camv, yie zuqc tengx ninh mbuo yienx ndongc naaiv camv. Zipv wuov dauh nyei ndau wuov Ging-Sou daaih yienx mv ziangx, wuov norm gorn oix longc, wuov norm leiz-baaix, wuov norm jiu-baang oix longc, wuov norm gorn oix longc, wuov norm ndau wuov jiu-baang oix longc. Ninh kungx mangc jienv saeng-eix wuov bung ceix hnangv. Ninh nyei lingh wuonh ninh bungx ndortv mi'aqv. Ninh nyei sienx fim mv maaih yietc deix aqv. Zeiz nyei, mbuo mangc ninh nyei gorn hlo gau naaiv. Ninh nyei gorn zaangc mv zeiz hungh hec, za'gengh hlo gau. Gu'nyuoz gong-mienh camv gau, yie mv duqv ziux bun mbuo mangc. Mv baac korv-lienh haic mv dauh janx-gorx. Ninh yienx Ging-Sou cuotv ndongc naaiv camv, ninh mv hiuv duqv m'buonv Ging-Sou naaic maaih haaix nyungc eix leiz. Ninh maiv duqv doqc. Se gorngv ninh ndau wuov setv mueiz daaih, daaih gengh mv doqc nor, gengh korv-fiqv haic. Ninh zornc nyei nyaanh ndongc haaix camv, yaac mv haih tengx ninh aqv. Hnangv naaic mbuo hlaau Tin-Hungh nyei waac, mbuo hlaau Tin-Hungh mbuoqc horngh nyei waac, bun mbuo mangc yiem Singx Nzung Sou 147 zaang da'nyeic yiemc, Matv^taai Sou 11 zaang 28 caux 29 yiemc mbuox mbuo gorngv, Tin-Hungh nyei waac benx qaqv tengx mau kouv caux ndortv hnyouv, maaih lamh hnamv nyei mienh. Mbuo lungh ndiev mienh dauh dauh mau, mv maaih haaix dauh yietc liuz maaih domh qaqv. Maaih ziangh hoc mbuo henv nyei ziangh hoc, mbuo lunx henv nyei ziangh hoc, mv maaih baengc hoic mbuo nyei ziangh hoc mbuo henv nyei lorqc. Mv baac maaih norm ziangh hoc dongh mbuo henv nyei qaqv ninh zungv haih nzengc nyei. Ninh henv nyei qaqv zungv haih zoux bun mbuo mau nyei, haih zoux bun mbuo kouv nyei. Maaih qangx mbuo maaih baengc, mbuo maaih zeqc naanc, maaih sic kuonx hoic mbuo camv, zoux bun mbuo ndortv hnyouv. Hnangv ih jaax hnoi maaih hieh baengc, zoux bun mienh gengh ndortv hnyouv camv haic, zoux bun mienh zoux cuotv ziex nyungc sic camv gau. Liuz maiv lamh hnamv dorngx, gengh ndoqc maiv lamh hnamv dorngx. Mv baac Tin-Hungh nyei waac benx qaqv tengx mau nyei mienh, tengx kouv nyei mienh, tengx ndortv hnyouv nyei mienh, tengx maiv lamh hnamv nyei mienh, bun mbuo maaih lamh hnamv, bun mbuo duqv hnyouv qaqv caengx jiez daaih. Tin-Hungh nyei waac benx ziangh maengc nyei nyanc hopv, bun taux dauh dauh hnyouv sie caux jaang nqaatv nyei mienh. Yiem Yo^han Sou 6 zaang 35 yiemc hnangv nor mbuox mbuo, Yesu mbuox ninh mbuo, Yie ganh se yungz maengc nyei nyanc hopv. Haaix dauh daaih lorz yie, wuov dauh yietc liuz maiv ngorc. Haaix dauh sienx yie, wuov dauh yietc liuz maiv nqaatv. Mienh muoz-doic, dongh ih hnoi duqv haiz jienv Ging-Sou nyei waac nyei mienh, dongh mbuo sienx Ziouv wuov deix, mbuo zipv Tin-Hungh nyei en daaih, mbuo zanc-zanc oix zuqc ngorc, oix zuqc nqaatv jienv Tin-Hungh nyei waac yiem, lorz qangx hoqc hiuv, lorz qangx buoqc zaangc Tin-Hungh, lorz qangx doqc Ging-Sou camv jienv camv jienv faaux. Dongh wuov maiv ngorc maiv nqaatv nyei mienh, ninh mbuo mv hnangv nor zoux. Ninh mbuo yietv duqv njoux daaih, ninh mbuo za'naaic zueiz jienv yiem hnangv sekv-sekv nyei, hnangv mv zoux haaix nyungc. Coqv hoqc jiez gorn sienx Tin-Hungh daaih nor, jorm hnyouv mingh buoqc zaangc Tin-Hungh nyei, jorm hnyouv mingh hoqc Ging-Sou nyei, lauh mingh, namx jienv mingh, zaamv jienv, zaamv jienv, zaamv jienv mingh. Weic haaix diuc? Weic zuqc bun baamh gen baeng jienv, baeng jienv, baeng jienv mbuo cuotv Tin-Hungh nyei waac, zoux bun mbuo mv kungx. Ih jaax hnoi maiv kungx nyei jauv zoux bun mbuo gengh maiv duqv zipv Tin-Hungh nyei waac bieqc mbuo nyei maengc. Mbuo mv kungx yiem zoux ziex nyungc gong-bou, mv kungx yiem lorz zinh lorz nyaanh, mv kungx yiem ziex nyungc ceix ganh nyei jauv, zoux bun mbuo za'naaic piatv qangx, mv duqv nanv Ging-Sou nyei waac, mv duqv dorh Ging-Sou nyei waac daaih doqc, kungx ndo wuov nyei bun naaiv seix zaangc nyei jauv zorqv mbuo nyei ziangh hoc, zorqv mbuo nyei ziangh hoc gauh camv jiex. Hnangv naaic, dongh wuov jangx nqaatv nyei mienh, hnyouv sie nyei mienh, haih maaih i yiemc mienh, maaih deix mv gaengh haih benx dongh wuov mv gaengh sienx nyei mienh, mv gaengh hiuv nyei mienh, mv gaengh haiz jiex ndo wuov zien leiz nyei mienh haih benx naaic yiemc. Mv baac maaih deix benx sienx daaih, sienx daaih liuz mbuo yaac mv ngorc aqv, mv nqaatv Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh nyei waac an jienv wuov, oix zuqc mbuo maaih sic nyei ziangh hoc mingh zorqv Ging-Sou daaih doqc mangc. Mv baac se gorngv mbuo mv maaih sic, mv maaih haaix nyungc, mbuo yaac mv qiemx zuqc daux gaux. Mbuo oix zuqc nqaatv oc, mienh muoz-doic. Zanc-zanc oix zuqc nqaatv Tin-Hungh nyei waac, oix zuqc hnyouv sie lorz Tin-Hungh nyei waac. Mv zeiz kungx uix, kungx guen taux mbuo norm buonv-sin hnangv, mbuo yaac oix zuqc guen hnyouv caux guaax hnyouv taux mbuo nyei lingh wuonh. Yiem Singx Nzung Sou 140 cuotv I^yipv 15 zaang 20, Da'yietv Bide 2 zaang 24, I^saa^yaa 53 zaang 3 yiemc, yaac mbuox mbuo gorngv, Tin-Hungh nyei waac benx longx jiex nyei ndie, zorc hnyouv caux lingh wuonh nyei baengc. Tin-Hungh nyei waac benx longx jiex nyei ndie, zorc mbuo nyei hnyouv caux lingh wuonh nyei baengc. Ih jaax hnoi ndie-sai, mv maaih haaix dauh ndie-sai, mv maaih haaix norm peux ndie nyei gorn, ndo wuov nyei lorz ndie nyei gorn, haih maaih ndie zorc mbuo nyei hnyouv caux lingh wuonh nyei baengc. Mbungv nauv ndie-sai haih tengx mbuo zorc nyei. Mbuo nyei ndopv waaic, ndopv ndo wuov nyei maaih baengc, ndopv butv qox, ndo wuov maaih ziex nyungc sin zaangc nyei baengc, ndie-sai haih zaah duqv cuotv, haih tengx mbuo zorc nyei. Mv baac hnyouv caux lingh wuonh nyei baengc naaiv, yietc dauh ndie-sai yaac mv maaih, yietc nyungc ndie yaac mv maaih daaih tengx mbuo zorc hnyouv caux lingh wuonh nyei baengc. Kungx Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh waac, kungx Tin-Hungh nyei doz, kungx Singx Lingh haih tengx mbuo zorc hnyouv caux lingh wuonh nyei baengc hnangv. Singx Nzung Sou 140 gorngv mbuox mbuo, ninh gorngv cuotv waac zorc ninh mbuo longx yaac njoux ninh mbuo biaux ndutv zuqc daic nyei kuotv. Tin-Hungh gorngv cuotv nyei waac, Tin-Hungh yietv gorngv cuotv nyei waac nyungc-nyungc haiz liuz oix zuqc ei wuov zoux, weic zuqc maaih qaqv maaih lingc maaih hatc maaz. Saadaan, mbuo jangx duqv nyei oc, yiem ndau wuov Siang-Ging-Sou mbuo buatc ziex norm dorngx, Matv^taai, Maako, Lugaa, Yo^han, mbuo buatc ziex norm dorngx Yesu ndau wuov nyei longc Ging-Sou nyei waac hatc Saadaan. Saadaan yaac oix zuqc muangx. Sai-gorx mbuo longc ndau wuov nyei Ging-Sou nyei waac hatc mienv, mienv yaac oix zuqc muangx, oix zuqc cuotv dongh wuov mingh muoqv butv ndin nyei mienh nyei sin daaih. Hnangv naaic, Ging-Sou nyei waac benx maaih qaqv maaih lingc. Tin-Hungh yietv gorngv cuotv hnangv ziouc zorc longx mienh camv nyei baengc, yaac tengx ninh mbuo biaux ndutv daic nyei kuotv. Daic nyei kuotv se benx deic nyuoqc, tengx bun mbuo haih simv duqv cuotv naaic. Tin-Hungh nyei waac tengx m'zing maengh nyei mienh haih mangc duqv buatc jauv. Tin-Hungh nyei waac tengx m'normh ndung nyei mienh haih muangx duqv haiz waac. Tin-Hungh nyei waac tengx mbai mingh nyei mienh haih duqv souv jiez sin daaih haih yangh jauv. Tin-Hungh nyei waac tengx daic mingh nyei mienh aengx nangh daaih. Mbuo buatc maaih ziex dauh daic mingh duqv Tin-Hungh nyei waac bieqc taux ninh mbuo daic nyei maengc, daic nyei sin, aengx haih duqv nangh daaih. Zuqc nor waac, lungh ndiev mienh bun nqoi maaih ziex yiemc taux zipv zingh nyeic nyei jauv. Yie dorh mbuo mangc taux buo yiemc. Maaih yietc yiemc se maiv laengz fai maiv kangv zipv Tin-Hungh nyei zingh nyeic nyei mienh. Mv gunv mbuo dorh zingh nyeic mingh bun ninh mbuo, ninh mbuo mv laengz zipv. Da'nyeic yiemc laengz zipv Tin-Hungh nyei zingh nyeic daaih guangc juov, maiv gunv, maiv guen, maiv jorm, maiv namx, maiv goux longx, dongh naaiv norm zingh nyeic ninh mbuo zipv daaih naaiv, yaac mv dorh daaih longc ceix ninh mbuo nyei maengc. Zipv daaih aqv, dorh mingh an jienv wuov hnangv, mv guen mv goux nyei, mv hietv hnyouv, mv dorh daaih ceix ganh nyei maengc, yaac mv dorh mingh ceix ganh nyei hmuangv doic. Naaiv benx da'nyeic yiemc mienh. Da'faam yiemc mienh haiz Tin-Hungh nyei waac, buatc Tin-Hungh nyei zingh nyeic, Tin-Hungh bun ninh nyei waac benx doz daaih bun mbuo liuz a'hneiv nyei zipv, zipv Tin-Hungh nyei waac daaih benx jaaix haic nyei zingh nyeic, jorm hnyouv goux longx, yaac dorh daaih longc ceix ganh nyei maengc. Mv daan naaic hnangv, ceix ganh nyei hmuangv doic liuz aengx lorz qangx mingh ceix ganh dauh. Meih ni, meih dongh haaix yiemc mienh? Se gorngv mbuo mangc naaiv fangx, yie aengx dorh wuov fangx zeiv daaih bun mbuo mangc. Naaiv deix buo yiemc mienh taux zipv zingh nyeic nyei jauv, bun mbuo naaic gaax mbuo ganh, mbuo dongh haaix yiemc? Naaic gaax mbuo ganh, meih benx haaix yiemc mienh? Meih ni, meih benx haaix yiemc mienh? Da'yietv yiemc se benx maiv laengz zipv zingh nyeic. Mv gunv mienh dorh jienv kuv fienx ndongc haaix go daaih taux mbuo nyei biauv daaih mbuox mbuo, mbuo nyei laangz zaangc mienh muoz-doic cien-ceqv hnamv gau mbuo, dorh Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh nyei doz daaih mbuox mbuo, mv baac mbuo mv kangv zipv. Mbuo mv kangv zipv, weic zuqc mbuo nyei lingh wuonh mv duqv fingv liuz, mbuo kungx buatc mv norm baamh gen nzueic nyei jauv, buatc baamh gen longx nyei jauv hnangv. Ndo wuov nyei siev mv duqv ndo wuov norm baamh gen bun mbuo nyei zingh nyeic, aeqv, mingh zipv baamh gen nyei zingh nyeic camv-camv nyei, mv baac Tin-Hungh nyei zingh nyeic mienh dorh taux biauv daaih cunv bun mbuo, mv baac mbuo mv zipv. Fai maaih jiu-baang mienh dorh daaih bun mbuo, mv baac mbuo mv zipv. Se gorngv ih hnoi mienh muoz-doic dongh haiz yie nyei doz, meih mbuo benx duqv haiz mienh daaih douc jiex Ging-Sou nyei waac mbuox mbuo fai? Mbuo jiu-baang mienh, laangz zaangc mienh dorh Tin-Hungh nyei waac daaih douc bun mbuo liuz, mbuo mv duqv mbenc hnyouv zipv, haiz hnyouv mbenc mv gaengh ziangx zipv, ih hnoi yaac mv zaih. Ih hnoi yaac mv zaih meih mbuo haiz Ging-Sou nyei waac taux meih mbuo nyei hnyouv, taux meih mbuo nyei m'normh, meih mbuo gunv sung buoz daaih zipv Tin-Hungh nyei waac benx jaaix haic nyei zingh nyeic bun mbuo. Liuz aeqv, mingh lorz jiu-baang mienh, lorz dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh wuov, tengx meih mbuo bieqc hnyouv Ging-Sou gauh camv mingh. Fai tong fienx caux yie yiem Facebook yaac duqv nyei. Jiex mingh da'nyeic yiemc se haih benx laengz zipv zingh nyeic nyei mienh. Laengz zipv zingh nyeic nyei mienh zipv daaih aeqv, guangc jienv wuov hnangv. Eix leiz se mbuo sienx Tin-Hungh, duqv Ging-Sou daaih guangc jienv wuov hnangv, mv nqaatv mv ngorc, wuov mv dorh daaih longc ceix mbuo ganh. Mienh bun zingh nyeic mbuo ndongc haaix longx, mbuo zipv daaih mbuo mv koi mangc, mbuo mv dorh daaih longc, yaac mv tengx mbuo baeqc baeqc duqv norm zingh nyeic daaih nzueic yiem wuov hnangv. Naaiv benx da'nyeic yiemc. Da'faam yiemc, zipv zingh nyeic daaih, mbuo gengh buatc norm zingh nyeic jaaix haic, hiuv duqv Ziouv Yesu nyei maengc jaaix haic. Ninh yiem ziepc nzaangc jaax siouc kouv weic mbuo ndongc naaiv nyei kouv. Mv daan naaic hnangv, ninh aengx siev ninh nyei maengc bun mbuo. Tin-Hungh nyei zingh nyeic bun mbuo naaiv gengh benx ziangh maengc nyei gorn-nyuonh, dongh gauh jaaix jiex maengc, gauh jaaix jiex lungh ndiev nyei nyungc-nyungc wuov, benx jaaix haic nyei zingh nyeic bun mbuo. Mbuo a'hneiv nyei zipv daaih. Zipv daaih liuz wuov, mbuo ziouc koi daaih, koi daaih a'hneiv nyei buangv hnyouv buangv eix nyei longc, yaac njien-njien nyei youh orn-lorqc nyei longc, longc ceix mbuo nyei maengc njang-laangc daaih, weic zuqc Tin-Hungh nyei maengc se benx njang, njang ziux bieqc mbuo hmuangx nyei, baamh gen ziux bieqc mbuo hmuangx nyei maengc, zoux bun mbuo maaih nyiemz nyei maengc, nangh nyei maengc, njang nyei maengc daaih. Liuz aqv, naaiv nyungc njang naaiv gengh kuh yiem hnyouv haic. Mbuo ziouc maiv haih siou mv jienv aqv. Oix gaanv jienv dorh naaiv norm zingh nyeic, naaiv nyungc jaaix haic nyei zingh nyeic mingh taan mbuox ganh dauh, dorh mingh mbuox ganh dauh. Naaiv se benx mbuo nyei gong. Weic haaix diuc hnangv nor gorngv? Weic zuqc Tin-Hungh nyei waac benx faaux lungh tei. Tin-Hungh nyei waac benx faaux lungh tei, dorh mbuo baamh mienh dingx laaih nyei mienh haih lorz duqv buatc zien jauv yangh, haih yiem norm la'hlopv waaic nyei baamh gen duqv bieqc tin-dorngh guoqv. Ging-Sou yiem Yo^han 14 zaang da'6 yiemc gorngv, Yesu dau, Yie se dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv, yaac dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc. Cuotv liuz kaux yie, maiv maaih haaix dauh haih mingh duqv taux Zaangc Diex wuov. Hnangv naaic, mbuo gengh oix zuqc gaanv jienv dorh Tin-Hungh nyei waac, benx longx haic nyei waac, ceix mienh nyei waac, bun mienh maaih lamh hnamv nyei waac, bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo ziangh norm seix zaangc naaiv, yiem norm lungh ndiev naaiv, mv maaih Tin-Hungh nyei waac yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo ziouc nqaai jienv nqaai, nqaai, nqaai jienv mingh, setv mueiz daaih, ziang naaic mv duqv haaix nyungc aqv, aengx zuqc siouc kouv gauh kouv jiex. Mv baac se gorngv mbuo zipv Tin-Hungh nyei waac bieqc mbuo nyei maengc nor, zoux bun mbuo nqaai nyei maengc wuov haih nyiemz daaih. Mbuo ziangh weic Yesu taux mbuo guei seix nyei ziangh hoc, mbuo corc duqv gauh longx. Yie dorh mbuo mangc taux nqa'haav laai wuov deix waac se benx yietc norm ba'zangv fai benx yietc jieqv buoz. Tin-Hungh nyei waac, mbuo qiemx zuqc dauh dauh mienh, qiemx zuqc hiuv, qiemx zuqc haiz hlaau zunv. Ih hnoi Ging-Sou nyei waac se bun mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei waac jiez gorn fiev yiem Gikc waac. Liuz aeqv, weic ndau wuov Gikc waac aqc duqv bieqc hnyouv bun ziex fingx mienh. Liuz aeqv, cingx daaih duqv faan benx Hipv^lu nzaangc. Hipv^lu nzaangc se ndau wuov gorngv daaih gauh hungh hec deix bun mbuo ndau wuov doqc nyei mienh gauh bieqc hnyouv fai dongh hiuv duqv Hipv^lu nzaangc nyei mienh gauh hungh hec bieqc hnyouv Ging-Sou longx. Liuz nqa'haav aengx faan cuotv benx ziex fingx nyei waac yiem buangv lungh ndiev. Mbuo Iu-Mienh nyei Ging-Sou duqv faan ziangx yiem 2400. 2400 duqv faan ziangx yiem Taiv deic, longc 27 hnyangx duqv faan ziangx mingh. Liuz aeqv, duqv juix taux Meiv Guoqv deic-bung yiem 2008. Liuz mbuo yaac duqv juangc jienv houc Ging-Sou i nzunc, maaih nzunc yiem Richmond jiu-baang, da'nyeic nzunc mbuo duqv juangc jienv houc, zipv Ging-Sou nyei waac bieqc benx mbuo Mienh nyei waac yiem mbuo nyei buoz, mbuo duqv nanv jienv yiem wuov hmuangv doic wuic, yiem 8 hlaax wuov. Hnangv naaic, Tin-Hungh nyei waac gengh benx mbuoqc horngh haic nyei waac, duqv jiez gorn yiem ziex nyungc waac. Ih zanc aeqv, benx mbuo ganh nyei mienh waac, benx mbuo nyei mienh nzaangc daaih mbuo nanv jienv duqv doqc aqv. Mbuo oix zuqc gengh jorm hnyouv longc jorm nyei, mv dungx la'kuqv naaiv mbuoqc horngh nyei waac. Dorh mbuo daaih jangx taux Tin-Hungh nyei waac benx yietc jieqv buoz hnangv wuov mbiaauc, mbiaauc jieqv buoz. Buoz-ndoqv nyeiz, mbuo oix zuqc haiz Tin-Hungh nyei waac maaih nyei qaqv, maaih nyei henh douh, maaih mbuoqc horngh nyei za'eix, maiv haih bieqc mbuo nyei maengc se gorngv mbuo mv zipv daaih longc. Hnoi yie taaih tengx mbuo ndau wuov sung mbiaauc jieqv buoz cuotv daaih liuz, maaih biaa norm buoz-ndoqv oc. Buoz-ndoqv nyeiz se mbuo oix zuqc haiz. Lomaa Sou da'10 zaang 17 yiemc mbuox mbuo gorngv mbuo oix zuqc haiz. Naaiv se eix leiz se mbuo ndau wuov nyei haiz mienh zunh doz fai haiz mienh taan mbuox mbuo fai, liuz wuov mbuo cingx daaih hiuv duqv, liuz mbuo cingx daaih sienx. Sienx daaih nzunc naaiv mbuo benx sienx Tin-Hungh nyei mienh mi'aqv. Liuz nor mbuo zuqc hoqc doqc. Gorngv mbuo mv haih doqc nor mbuo zuqc muangx, oix zuqc doqc, doqc yiem Laauc Yaangh Sou mbuox mbuo, da'yietv zaang da'faam yiemc, yaac mbuox mbuo gorngv Tin-Hungh nyei waac mbuo oix zuqc dorh daaih doqc. Haaix dauh doqc ndau wuov Tin-Hungh nyei waac ziouc duqv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Mv doqc Tin-Hungh nyei waac bun cing gorngv mbuo mv duqv ndau wuov mbuo piatv Tin-Hungh nyei fuqv nor maah. Mbuo zuqc haiz Lomaa Sou da'10 zaang 17 yiemc mbuox mbuo, jiex mingh buoz-ndoqv ziangv wuov, mbuo oix zuqc doqc, doqc liuz wuov duqv Tin-Hungh ceix fuqv yiem mbuo doqc nyei Ging-Sou, Laauc Yaangh Sou da'yietv zaang da'faam yiemc. Buoz-ndoqv ndaauv da'faam norm buoz-ndoqv se mbuo oix zuqc hoqc hiuv. Gong-Zoh Sou 17 zaang 11 yiemc mbuox mbuo gorngv mbuo mv daan doqc liuz hnangv, doqc liuz oix zuqc dorh daaih ndau wuov nyei hoqc hiuv camv jienv camv jienv mingh. Dongh mbuo mv hiuv nyei dorngx mbuo mingh mbuox mienh mbuox mbuo. Yie a'hneiv haic ndau wuov Jaav-Zei Guoqv nyei mienh oc, bangc naaiv duqv mbuox mbuo, meih mbuo gengh maaih camv dauh nyei fiev ndau wuov caux yie jiu tong haaix norm dorngx meih mbuo doqc taux haaix yiemc Ging-Sou mbuo mv bieqc hnyouv wuov, mbuo naaic waac camv nyei, naaic daaih naaic daaih. Yie yaac a'hneiv nyei ndau wuov dau meih mbuo nyei waac bun mbuo hnangv naaic hoqc hiuv, maaih hnyouv hoqc hiuv wuov deix za'gengh longx haic. Liuz jiex mingh buoz-ndoqv sieqv, da'feix norm buoz-ndoqv, buoz-ndoqv sieqv se ndau wuov mbuo oix zuqc dorh daaih nzamc, dorh daaih nzamc yiem mbuo nyei maengc. Singx Nzung Sou 119 zaang da'juov yiemc caux 11 yiemc yaac mbuox mbuo gorngv mbuo oix zuqc dorh Tin-Hungh nyei waac daaih nzamc, ndorm muonz fei-fangv Tin-Hungh nyei waac, ndau wuov nyei ziuh yiez fei-fangv Tin-Hungh nyei waac yiem mbuo nyei ziangh maengc. Liuz aeqv, nqa'haav laai norm buoz-ndoqv, buoz-ndoqv dorn se mbuo oix zuqc daaih buih. Fih hnangv nyei, Singx Nzung Sou da'yietv zaang da'nyeic caux da'faam yiemc gorngv mbuo oix zuqc dorh daaih buih, dorh daaih zanx, dorh daaih yiem longc, longc mbuo nyei maengc, oix zuqc zanx jienv yiem mbuo nyei maengc gu'nyuoz. Naaiv cingx daaih haih duqv Tin-Hungh nyei waac bieqc mbuo nyei hnyouv, bieqc mbuo nyei maengc daaih ceix mbuo. Liuz aeqv, mbuo dauh dauh duqv haiz Tin-Hungh nyei waac oix zuqc sienx, sienx liuz oix zuqc zipv daaih, zipv daaih liuz aeqv, ziangh mbuo nyei ziangh maengc zoux ei Tin-Hungh nyei waac duqv juix njiec mbuox mbuo. Da'faam yiemc aeqv, gaanv jienv lorz qangx taan cuotv, taan cuotv, mv dungx siou jienv mbuo ganh longc, mbuo taan cuotv bun ganh dauh nyei ziangh maengc yaac duqv goiv yienc. Laengz zingh Tin-Hungh, mbuo juangc jienv mangc Tin-Hungh nyei waac dorng mbuo naaiv liuz, yie dorh mbuo ndau wuov nyei daux gaux guon mbuo ih ndorm nyei leiz-baaix. Tin-dorngh Diex, laengz zingh haic meih, ceng meih, taaih meih. Yie mbuo mv maaih waac gaux ceng meih, yie mbuo mv maaih waac gaux taaih meih, yie mbuo mv maaih waac gaux gorngv, weic zuqc yie mbuo baamh mienh se benx cong-mengh zoqc haic nyei mienh. Yie mbuo hoqc hiuv nyei jauv yaac zoqc, yie mbuo bieqc hnyouv nyei jauv yaac zoqc. Mv baac Ziouv nyei waac benx doz. Ziouv nyei waac haih fingv yie mbuo baamh mienh nyei hnyouv, haih fingv yie mbuo baamh mienh nyei maengc. Ziouv nyei waac za'gengh mbuoqc horngh gau, zeix cuotv nyungc-nyungc yiem lungh ndiev dongh yie mbuo haih buatc haih hiuv nyei, caux maaih camv haic yie mbuo mv buatc yie mbuo mv hiuv nyei. Mv baac yie mbuo hiuv duqv gorngv doz yiem jienv. Doz se maaih qaqv maaih lingc, mv maaih haaix nyungc tiuv doz nyei qaqv, mv maaih haaix nyungc tiuv doz nyei lingc. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, dor-ziec haic meih oc. Meih buatc yie mbuo qiemx zuqc haic meih nyei waac benx yie mbuo Iu-Mienh waac, benx lungh ndiev nyei fingx-fingx waac. Meih ganh bun za'eix Ging-Sou duqv fiev njiec daaih, liuz yietc doic jiex yietc doic duqv faan cuotv benx ziex fingx ziex nyungc waac daaih, bieqc 2000 siec Ging-Sou duqv faan ziangx benx yie mbuo Iu-Mienh waac. 2000 hietc yaac duqv faatv gormx lungh ndiev bun ziex norm deic-bung, ziex norm guoqv nyei mienh haih duqv juangc jienv longc Ziouv nyei waac benx yie mbuo Iu-Mienh waac. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, tov Ziouv ganh bun Ziouv nyei waac duqv douc cuotv, duqv gorngv cuotv, duqv zunh caax njiec taux duqv haiz mienh nyei hnyouv, bun Singx Lingh ganh yiem duqv haiz duqv zipv zien leiz Ging-Sou nyei waac wuov deix, zipv Ziouv nyei doz bieqc ninh mbuo nyei maengc wuov deix, haih duqv zipv Ziouv nyei waac, haih duqv zipv Ziouv nyei doz, haih duqv zipv Ziouv nyei njoux en, haih bun ninh mbuo nyei ziangh maengc goiv yienc daaih benx Tin-Hungh nyei cing-nzengc naamh nyouz, cing-nzengc baeqc fingx oc. Dongh yie mbuo zipv daaih wuov deix, bun yie mbuo jorm hnyouv, mv dungx bungx lorz yaac mv dungx bungx ndortv. Ndorm zinh nziouv hmuangx dorh Ziouv nyei waac daaih benx dang benx njang ziux yie mbuo nyei jauv, njoux yie mbuo nyei maengc, ceix yie mbuo nyei maengc, benx Tin-Hungh a'hneiv nyei baeqc fingx, benx Tin-Hungh maaih lamh hnamv nyei baeqc fingx, benx Tin-Hungh cing-nzengc nyei baeqc fingx oc. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, ceng meih, taaih meih, weic meih benx Doz, weic meih benx yie mbuo nyei Njoux Ziouv, weic meih hnamv yie mbuo, weic meih korv-lienh yie mbuo. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.